Шол правилаларын сайбан чонға хатырдан хатыр ондайлар алылшы. Шерул кестіне изрек одырған кізлер саны хызырыл бенші. Оларна прозна ненженінде кіздің шықтызы өсіл барадыр. Бұ керекті тоқтадыр пегіна Уголовны кодекстың 264-ші статьязын зар алзығылар керіл барған. На закон 2015 жылын 1 июлінан сығары тоғын пастан. Амде изрек пірлі хатып тұтырбан водителеріні Уголовны нандырық сақтапшы. Оларға 200-300 мон салковайға шетірі штраф, күсінен толдыржан тоғыстыр, алай Бахарибді 2 жылға шетірі одырары көріл барған. Ше анзыда водителеріні тоқтат пенжі. Управление правительства усиленный наряд сейчас пятница, суббота, воскресенье, туда тохочет, справиться сейчас тохочет. И нема, ходи, нема, ходи чурга не висит, а них тут учили. Ну, сана синминджа, проди хорх пинджилер, ходи до уголовной ответственности с парой, то тут учили. На закон күзіне керілгіна перхі кәседі 595 сайбығы санға алылған. Олардың көп сабазы ағбын деп ұлпырған. Шетон алты керек ағбын пілтері айманды. 2016 жылының 2 айлы арызынды республикада изрек водителерінің палғылыстығы 149 сайбығы санға алылған. Уголовны нандырыға тартылған соның рул кестіне хаттып изрек одырған 6-10 азыры кізі тұтырсылған. Водителер базы хорқпан машиналарға одырып жүршалар изрек. Аныңары амтысты дазнавателер, ол машиналарды штрафтан стоянкаға тұрғызып, жарғыздар айылын жылыр қадатесті бүн ол машиналарға арест саларға. Аның сонды жарғыды көріл барызы ол керек, штраф салып барызы, төліп ол бізіл штрафты, аның ол машинаны садып төліптірілер. Изрек водителер хаттып сайбық етпізінірдіп, дазнание органарына мындығы ондайлар аларға келісші. Халғын жұтысты рул кестіне ізіл кодырған кізлер сайып ұлпырған орнан тезір болып ұстылар. Оларыны тілергі келісші. Тұтырсылған сонды рул кестінде мен болбам тіп ақтан чалар.